Fans, hello, I love you Indonesia. Bye bye. Saking terpukaunya dengan ketampanan pemain timnas Indonesia U22 Pratama Arhan, perempuan cantik Kamboja, Red Melita, mulai belajar bahasa Indonesia dan menikmati lagu-lagu Indonesia. Namun sebelum lanjut ke pokok pembahasan, mohon like, komen, dan subscribe channel Love Indonesia. Kalau sudah guys, mari kita lanjutkan. Red Melita, gadis cantik pembawa baki medali emas SEA Games 2023, tak ada habisnya untuk dibahas ya guys. Kali ini, saking terpukaunya dengan ketampanan Pratama Arhan, Red Melita sampai nekat ke Indonesia dan belajar bahasa Indonesia hingga mulai belajar menyanyi lagu-lagu Indonesia yang lagi viral di Indonesia. Momen itu dibagikan Red Melita di stories Instagramnya _malita.n. Saya menyanyikan lagu favorit saya, namun saya tidak tahu apa artinya. Ucap Red Melita merujuk kepada lagu berjudul Cintamu Sepahit Topi Miring yang lagi viral di platform TikTok. Lantas kok bisa Red Melita mendengarkan lagu Indonesia? Hal itu terjadi setelah Red Melita muncul sebagai pembawa baki di sesi penyerahan medali emas sepak bola SEA Games 2023 yang dijalani Timnas Indonesia U22 pada Selasa 16 Mei 2023 malam waktu Indonesia Barat. Selain karena parasnya yang cantik, Red Melita menjadi perhatian karena di salah satu video menunjukkan dirinya terpukau dengan ketampanan pemain Timnas Indonesia yang memiliki lemparan roket, yakni Pratama Arhan. Meski tidak bermain di final karena terkena akumulasi kartu, Pratama Arhan tetap mendapatkan medali emas. Hasil, pemain milik Tokyo Verde ini hadir dalam sesi pengalungan medali emas. Ketika giliran Pratama Arhan untuk mendapatkan medali, Red Melita terlihat memperhatikan ex pemain PSIS Semarang tersebut. Tak cuma sebentar, perempuan yang disebut-sebut mirip artis Jessica Mila ini cukup lama memandang Pratama Arhan yang mempunyai banyak fans di Indonesia tersebut. Dan sejak saat itulah Red Melita tenar di Indonesia. Kini Red Melita mulai belajar bahasa Indonesia dan menyukai lagu-lagu Indonesia yang lagi viral. Akun _militafans ini pun memberikan pujian kepada Red Melita di unggahan Instagram storiesnya, di mana akun tersebut mengunggah wajah cantik Red Melita yang sedang selfie sendirian. Karena kamu cantik, tulis pujian akun _militafans dalam keterangannya. Kemudian Red Melita pun langsung merespon sanjungan fansnya itu dengan merepost ulang unggahan tersebut. Menariknya dalam unggahan itu diiringi lagu yang sedang hits di Indonesia. Karena kamu cantik, akan kuberi segalanya apa yang kupunya. Tulis lirik lagu itu yang diunggah akun _militafans. Selain kecantikannya, Red Melita juga dikenal sebagai sosok yang humble. Terbukti ada netizen Indonesia yang bercurhat kepadanya via DM Instagram pribadinya. Aku sangat beruntung memilikimu, menemaniku di Instagram, tulis pesan salah satu netizen Indonesia, _AjengPetri, di DM Instagram yang meminta saran kepada Red Melita. Kamu begitu cantik dan sikap kamu akan pantas mendapatkan pria yang sebenarnya mencintaimu. Jangan sedih, balas Red Melita. Melihat kesungguhan dan antusias Red Melita, belajar bahasa Indonesia dan menyukai lagu-lagu Indonesia, bukan tidak mungkin Red Melita sebentar lagi akan menjadi warga negara Indonesia dan menetap di Indonesia. Karena Red Melita adalah seorang pecinta pantai yang menyukai keindahan dan panorama indah di sore hari. Menarik menanti kelanjutan cerita dari Red Melita ini ya guys. Terima kasih telah menyimak video kami. Nantikan video-video kami selanjutnya dan salam olahraga.